kuri iyo mana. Mashi ku mana yo mu ijuru. Hari Imana yakuzanye ku musozi wayo. Amekuleta kwa mlima wake. Ube magabo, uwe makini kugira ntuzuve inyuma y'Imana titaraguheza. Kusudi usitoke nyuma ya Mungu bila kubariki. Majambo yose yaciye ngaha, maneno yote yamepitia hapa. Ihezagira abakozi bayacishije ngaha. Ibariki watumishi wameyapitisha hapa. Ishengero ryose, kanisa yote, Imana irihezagire. Mungu alibariki. Imana irigirire neza. Mungu awatendee mema. Hasigaye igihe gito ngo umwaka urangire. Kunabaki muda mdogo mwaka uishe. Hasigaye igihe gito ngo Uhoraho agaruke. Kunabaki muda mdogo kusudi Mungu aruke. Mbega uriteguye? Je, umejiandaa? Muri iyi minsi mikenya. Mwa hizi siku ndogo. Minsi mikenya cyane. Siku ndogo sana. Mwese muhagaze, mugume muhagaze. Nyinyi nyote mbaki mkisimama. Hasigaye iminsi mike. Kunabaki siku ndogo kugira umwaka urangire. kusudi mwaka uishe. Umwaka murawumenya amezi. Mwaka mnajua miezi. Ariko ugaruka ko Uhoraho nta mezi yaho munsi. Ila kurudi kwa Mungu hamjui miezi. Maraki. Hanyuma tuce dusenga Imana. Tutafika tunaomba Mungu. Igice cya 4. Sura yake ya 4. Murongo wa mbere. Mstari wa kwanza. Turasoma mu izina rya Yesu. Eheraba umunsi uraje waka nk'itanure. Abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazoba ibishingwe. Kandi uwo munsi ugiruze uzobatongora. Niko Uhoraho Nyeningabo agize. Nta n'agashatsi canke agashami uzobasigarana. Amen. Mashimeshi ku Mana yacu. Makofi mengi kwa Mungu wetu. Mashimeshi ku Mana. Makofi mengi kwa Mungu wetu. Mashimeshi ku Mana. Makofi mengi kwa Mungu wetu. Urutaro rw'Imana rugiye kubagosora. Urutaro rw'Imana rugiye kubakebaza. Abantu baragosora bagasigaza bibi. Abantu baragosora bagasigaza bibi. Urutaro rw'Imana rugiye kubagosora. Urutaro rw'Imana rugiye kubakebanya. Abantu baragosora bagasigaza bibi. Abantu baragosora bagasigaza bibi. Urutaro rw'Imana rugiye kubagosora. Urutaro rw'Imana rugiye kubakebanya. Abantu baragosora bagasigaza bibi. Abantu baragosora bagasigaza bibi. Urutaro rw'Imana rugiye kubagosora. Urutaro rw'Imana rugiye kubakebanya. Muvyagire amatuce dusenga Imana. Muikae kisha tuombe Mungu. Ngwe umunsi uraje. Eti ona muda siku inakuja. Nguraje waka nk'itanure. Inakuja ikiwaka kama moto. Ngo abibone n'inkozi z'ibibi. Wanajiona na watumishi wa kazi. Uzobatongora. Utawarunguza. Abo ntibazoba bari nyuma y'ishengero. Watakuwako nyuma ya kanisa. Bazoba bari mu mashengero. Watakuwako ndani ya kanisa. Hari abantu bamenyereye Imana. Kuna watu wamezoea Mungu. Hari abantu bamenyereye gukina n'Imana. Kuna watu wamezoea kucheza na Mungu. Ariko Imana, ila Mungu, tugiye kurangiza umwaka. Tunaenda kumaliza mwaka. Reka gukina n'Imana. Kucheza na Mungu. Ahubwo ni wihane. Ila jitubu. Kugira ubuwera nk'uko Imana ari yera. Kusudi wa mtakatifu kama Igihe cyo kwihangana cy'Imana. Mucyageze. Umunsi uraje waka nk'itanure. Siku inakuja ikiwaka kama moto. Imbere y'Imana. Unasimama aje mbele za Mungu. Wakaze gute muri uwo mwaka? Unasimama aje kwa uyu mwaka. Wagenze gute muri uwo mwaka? Umetembea aje kwa uyu mwaka. Cyanyaraho wagiye wifatanya n'ibidahesha Imana. Kuna muda umetembea vibaya. Cyanyaraho wagiye ukubita amakorosi. Kuna muda umeenda unakata korosi. Umwanya ukabura umuririmbyi, mu wundi mwanya ukabura umujura. Kwa muda unakuwa kwa muimbaji, kwa mwingine muda unakuwa mwingine mambo yako. Ngurutaro rw'Imana ruraje. Ungo wa Mungu
Mungu unakuja. kandi ijambo ry'Imana ntabwo rizira ubusa. Tena neno la Mungu halikuji kwa bure. Hasigaye iminsi mikenya cyane. Kuna baki siku chache sana. Nimba ari umwe canke babiri, kama ni umoja wawili, bahaguruke wasimame. abo bumva bimeze neza biyicarire. Wenye wanasikia mambo yako sawa waikae. Ndakeneye umuntu avuga ati ngomba nihane. Anataka yule mwenye anasema nataka nitubu, kugira mpunguru utaruguhoraho, kusudi nikimbie ungo wa Mungu. Data na mama bankundaga, niba mana ya Maria, ariko Yesu Yesu amambiwe ariko Yesu wambambiwe ahora Atana mama bankundaga, ibamana Maria, ariko Yesu yambambiwe niwe yambwiye. Yesu hari icyo wavuye mu ijuru gukora. Uno munsi ijambo ryawe riraje rikoze ku mitima ya benshi, barihanye. Ngo icambere no kwihanamwa, turihanye tuwera nk'uko uruwera. Hari ibihe bigoye abana bawe baciyemo, ariko ndavuze reka ubasomore imitima yabo. Hari ukwidoga, hari abagenzi babi babonye babatuma babakomeretsa, none uno munsi baraje kuvugama. Reka databuja ubagirire neza, ubatabare. Yesu, reka amaraso yawe waviriye ku musaraba i Golgotha, databuja aboza batunganye mwanda w'ivyaha wari kuri bo. Uwo databuja natembagaje, ariko uwo databuja ubwiza n'ugukayangana. Reka bibaboneke ko aho ugiye kugarukira mwami, aho ugiye kuzira kugira ishengero ryawe urizamure. Umuntu wese yihanye bivuye ku mutima, umuntu wese yihanye bivuye kuko ugiye kuza n'urutero rwawe rugiye kuza. Uwo muha inkomezi kandi umugirire neza. Urakoze, uri Imana nziza, nawe uhwanye nawe Yesu. Amashi menshi ku Mana yacu, makofi mengi kwa Mungu, amashi menshi kuri iyo Mana, makofi mengi kwa Mungu wetu. usengere mwene so, Umwombeye ndugu yako, ureke kumucira urubanza, wache kumkatia hukumu, ariko umusengere, ila umwombeye, umwongere inkomezi. Mungu amwongeze nguvu, niho bizoba bimeze neza, ndo mambo itakuwa mazuri. uno munsi abantu birirwa bacira imanza abandi, Siku ya leo watu wanaenda wakihukumu wenzio, ariko ejo nawe ni wewe. ila kesho ni weye, Ejo nawe ni wewe, kesho ni weye. rero ntuzurindire ko ejo nawe haba wewe. Sasa usisubiri kwamba kesho pakwe weye, Sengera abandi, ombea wengine. nagahinda kubazosigara, nagahinda kubazosigara, warusenga mukabi, nagahinda kubazosigara.
Yesu nashimwe. Bwana asifiwe. Ngo tuzobatiza ku itariki ya 30. Tutakuwa na ubatizo kwa tarehe 30. Azoba ari umunsi mukuru udasanzwe. Itakuwa ni sikukuu yenye sio ya kawaida. Umunsi mukuru tuzoba dusangira. Sikukuu ya kuchangia. Wa munsi mukuru dusezera umwaka. Ile sikukuu ya kwaga mwaka. Umwaka ubukuriye. Mwaka unakukula. Ariko twe turawusezera tukavuga ati ila sisi tunauaga ati bye naho tuzohurira. Tunasema kwa Elini hatutakutana tena. Ariko ibijuju ila wapumbavu bawurira muri boîte no mu bubare. Wanakulia ndani ya boîte na hariho nabapfira yuwo munsi. Kuna wenye wanakufia iko kwa hiyo siku. Usanga bariko barabyina ngo turakuriye. Unakutaka wanacheza ngo turariye umwaka. Tunakula mwaka. Mwaka ntuwujya. Mwaka ukuli. Ariko umwaka urakujya. Ila mwaka unakukula. Abantu beyo bibijuju watu sasa wenye bagera no ku munsi wa nyuma wo gupfa bariko barabyina ngo barariyo. Wanafika kwa siku ya mwisho ya kufa wanasema wako wanamkula mwaka. Umuntu afise iminsi yo kubaho. Mtu iko na siku za kuishi. Havuye ku munsi umwe pakitoka siku moja abari karatera yegereza ikinogo. Anakuwa iko anasogelea kishimu. Abantu batiyumvira ko bazopfa. Wenye wajifikiri kwamba watakufa. Abantu batiyumvira ko umwaka ubajya. Watu wenye wajifikiri kwamba mwaka unawakula nibo batihana. Ndo wenye watubu. Yaba mwese mwari muzi. Ingekuwa nyinyi nyote mnajua. Umwaka umwe uheze kuri kuratera wege. Mwaka mmoja ukiisha kwamba unasonga mbele. Uwundi uri kuratera wege. Ungine unasonga mbele. Abantu bose babihana. Watu wote wangekuwa na tubu. None isi. Sasa dunia. Ngo turariye umwaka. Eti tunakula mwaka. Nimba wewe uri kurajya umwaka. Kama wewe unakula mwaka. Nimba ufite imyaka 20. Kama uko na miaka 20. Ugiye mu 19. Unaingia ndani ya miaka 19. Ugiye mu 18. Unaingia ndani ya miaka 18. Hanyuma zuburu yoya. Sasa ukuwe mtoto mchanga. Ukuri kurajya imyaka. Juu kuna kura miaka. Uri kurayigabanya. Huku naipunguza. Amaheru yariye ntagaruka. Franga ukizikura azirudi. Uronka yandi. Unapata zingine. N'umwaka ukuvuye ko ntugaruka. Na mwaka ukikutoka eko au. Winjira mu wundi. Unaingia mwingine mwaka. Abantu buno Mose. Watu wa kisasa. Tube tumenya. Tuwe tunajua. Ku mwaka uri kuratujya. Kwamba mwaka unatukula. Rero kuri iyo ntumbero. Sasa kwa hiyo lengo. Tuzogirira umunsi mukuru ishengero. Tutakuwa na sherehe ya kanisa. Kugira abakristo baginyama bagipirao. Kusudi wa Kristo wakule nyama na pirao. Abakozi b'Imana bafungure. Watumishi wa Mungu wakule. Kugira birinde kujya madeni. Kusudi wasile madeni. Muri NAOTH iyo umuntu agiye kujya ideni ngo agomba gura umuceri kuri bonane. Ndani ya NAOTH mtu akienda kula deni wanatauza mchere kubonane. Iyo tukumenye bariko barakwishyuza. Tukikujua kama wako wanakulipisha. Tuvuga ati hubwo twara ubuhiri. Tunasema beba fimbo. Uwo muntu niyumva. Uyo mtu asikii. Rero nagomba ndababwire reka konona utuntu twawe. Sasa nataka waambie acha kuharibu mambo yako. Ngo muriko mugura ibitenge bishasha. Eti unauza mavazi mapya. Ngo muriko mugura ibirato bishasha. Eti mnauza viatu vipya. Ngo numunsi mukuru. Eti ni sikukuu. Nta muntu yambarira umwaka umuheze. Hakuna mwaka anavaa mwaka ukimuisha eko. Wari umwanya wo kwambara magunira. Ilikuwa muda wa kuvaa majunia. Ukavuga ati Mana. Unasema Mungu. Ndiko ndagenda. Ona niko naenda. Mfasha. Nisaidie. Ibyaha bimveko. Zambi zinitokeko. Ninashikira intambwe ya nyuma. Nikifikia hatua ya mwisho. Zenda kubone. Nikuone. Mu bindi bihugu by'abantu baciye ubwenge. Mwingine nchi ya watu wenye akili. Umwaka uheze. Mwaka ukiisha. Bambara magunira. Wanavaa majunia. Bakaririra umwaka wabo bapfuye. Wanalilia mwaka wao unawatoka eko. Imyaka imaze kumva ko ni myinshi. Hapa miaka ilishamtoka eko ni mingi. Imyaka imaze kuva ko ni myinshi. Miaka ilisha kutoka eko ni mingi. Nimba waratamvye no munsi wihane. Kama umecheza siku ya leo tu. Ugati narakubonye mwami. Useme nimekuona Mungu. Rero kuri iyo ntumbero. Sasa kwa hiyo lengo. Mwitegure. Mjiandae. Kugira bize bigende neza. Kusudi mambo ikuwe sawa. Ntihazagira umuntu azoza imbere yo y'imeza y'umwami. Pasiwe mtu mwenye atakuja mbele ya meza ya ufalme afise ivyaha. Iko na zambi. Genda mwitunganye na bagenzi ba. Nenda mtengeneze na marafiki zenu. Abakizwe no munsi bapfira imbere y'Imana. Wakristo wa kisasa wanakufia mbele ya Mungu. Imbere y'Imana ariho bari gukirira. Na mbele ya Mungu ndo wangeponea. Kubera ububeshi. Kwa sababu ya ongo. Nk'abumwe bwa Safiya.
na Anania. kama ule wa Safina na Anania. Nimba wanse kuja kwitunganya, kama umekataa kwenda kutengeneza no kumeza y'umwami, na kumeza ya mfalme, ubonye ije yihunge. ukiona inakuja kimbia. Ntidushaka ko mupfa, hatutaki kama mtakufa, ariko dushaka ko mubaho, ila tunataka muishi. nico ituma tubaho umwanya wo kwitunganya. Ndio maana tunawapa muda wa kutengeneza, n'Imana ikaciduha umwanya wo kubivuga, na Mungu anatupa muda wa kuyasema. Imana ibahezagire. Mungu awabariki. Basi dusenge Imana tuyikitaye. Tusimame tuombe Mungu tuende. Ni wewe Mana, ni wewe Mana, Ni wewe, ni wewe Mana, ni wewe, ni wewe Mana, ni wewe Mana, ni wewe, ni wewe Mana, ni wewe, ni wewe Mana, ni wewe, ni wewe Mana, ni wewe Mana, na ni wewe, ni wewe Mana, ni wewe Data buja mushobora byose, ni wewe nta wundi, ni wewe kutugirira neza, ni wewe kuduharira ibyaha, ni wewe kuzodushikana mu ijuru. Yesu, reka Data buja ugumane n'ishengero ryawe, bagiye kuva ngaha ikirenge cya mbere kibi cyawe, hanyuma nawe ubaherekeze. Tugukengurukiye kubw'abashitsi washikanye, tugukengurukiye kubwo watugiriye neza, tugukengurukiye Yesu. Imana nziza, awanye nawe tuze dusubire guhura twese turi bazima tukigukorera, uduhe inkomezi zo kunesha, kuko ari wowe uzitanga. Urakoze, urakoze. Amashimeshi mugumbirana, mugumbirana, mugumbirana kwabera, mujane amahoro y'Imana.